Hello, my people, no be small thing o. This girl na the girl, the makeup artist wey be say join Junior Pope for inside that river that day when he kpai. Na the makeup artist, her name na Abigail. So she sef dey among the people wey he kpai that day for inside that river. So na this night they come see her corpse bring come out, her dead body bring come out. No be only she, she and another person too. So they come still, na that this same night na they bury the girl. Why they no gree carry the girl go her village or her place? Because the family, they no dey buoyant like that for economy, for money aspect. They no get money. Even before the family even fit see 180,000 naira to transport theirself to that place where they wan bury this Abigail, this their daughter. They even suffer. They say they suffer before they even fit raise the money to even come that place to give their last salute, their last greeting to the daughter, which is so painful. Just because of our to get daily bread, wetin person wan eat, how to support family, how to move forward in life. Young, young, young brilliant girl like this, she just go like that. Without, she no get pikin now, she no get anything. Just imagine now, the breadwinner of family now, na only that girl now, na be person wey be say dey put smile for the family face. Now she don go. Just tell me how those family now wan take waka, how they wan, where they wan start from. To lose somebody like this for family, young girl, it really is heartbreaking, my people. It broke my heart. This thing when it really happen, I don't know. The thing really get as e be, my people. Just imagine now, all these people, they just lost their life like that. When the other guy, wetin be the guy name, they even talk wetin, how much they even tell am say they wan give am that yesterday. Out of like that, say na 100,000 naira na they wan give am. Maybe want to go do this job. 100,000 naira. Just imagine how much they wan give this makeup artist wey take her life so. Just for person to do good work, make person no go useless in herself. She say make I do better work, make I no go useless myself. Now she say learn this work. Now when she wan say, ah, as don learn am, now make she see wetin dey put food for family belle, all the thing. Now she come kpai like that now. So my people, we just pray. May this girl, gentle soul, rest in peace. And as we pray for this girl, we go still pray for the family. My condolence to the family, all the family, all these victims when this thing happen to. My condolence to all your family. And we just pray for una, for God to give una that heart to fit bear the loss, wetin lost una for the family. I know say e no go dey very easy, but I know with God, all things are possible. Take heart, my people. Take heart. Take heart. Obodo Telugonu o, we getting down o. Everybody biko bianu o. We doing this yo. Obodo Telugonu o, we getting down o. Everybody biko bianu o. We doing this yo. Obodo.